आपने कहा कि आज के जितने भी लिबरल चिंतक इत्यादि हैं वह कोई भी पराभौतिक हस्ती को पूर्णतः नकार देते हैं और कहते हैं जो भी है यही आंखों के सामने है। भगत सिंह ने भी कहा कि दुनिया में ईश्वर नाम की कोई चीज़ नहीं है। पेरियार ने भी ऐसा ही कहा। मार्क्स ने भी इसी तरफ इशारा किया। तो क्या आप आज के लिबरल चिंतकों को और भगत सिंह, पेरियार, मार्क्स को एक तल पर रखकर तुलना कर रहे हैं? अगर कुछ नहीं है पराभौतिक तो जो है वो है सिर्फ भौतिक, ठीक? फिर तो मूल्य अगर किसी चीज का है तो बस भौतिकता का है। भौतिकता माने पार्थिवता, शारीरिकता, ठीक? अगर पराभौतिक कुछ नहीं है तो एक ही चीज कीमती बची ना, क्या? ये शरीर। और अगर सिर्फ शरीर ही कीमती है तो भगत सिंह ने शरीर का त्याग करना क्यों स्वीकार किया? समझ में नहीं आ रहा क्या कि जब भगत सिंह कहते थे कि वो नास्तिक हैं तो वास्तव में परंपरागत धर्म, सड़े गले धर्म, संस्थागत धर्म को नकार रहे थे। नहीं तो एक ऊंचे आदर्श के लिए शरीर की आहुति दे देने से बड़ा धार्मिक काम क्या होगा? अगर कोई नौजवान सच्चे अर्थों में धार्मिक हुआ है तो वो तो भगत सिंह स्वयं है। That's the biggest load of bullshit I've ever heard. Acharya Prashant calling Bhagat Singh dharmic is a complete misreading of who Singh was. Bhagat Singh wasn't just an atheist. He was a rationalist who rejected the idea of any higher power, cosmic order, spiritual purpose, omnipotence, creator, supreme energy, and every term that people use in place of God these days. His fight for independence wasn't about fulfilling some divine duty. It was a direct materialist resistance against colonial rule. Singh's atheism wasn't just a rebellion against religious hypocrisy. It was the result of deep philosophical inquiry. In Why I Am an Atheist, he doesn't just reject organized religion. He denies the very existence of God, karma, or any form of divine justice. Unlike many revolutionaries who found comfort in spirituality, Singh did not need fate to justify his struggle. His conviction was rooted in reason, history, and the belief that people, not gods, create change. तुम अपना प्राणोत्सर्ग कर रहे हो, तुमने तो पूरी भौतिकता ही खो दी ना अपनी। अगर जान चली गई तो जरा भी भौतिकता बची? तो कुछ तो होगा ना जो भौतिकता से ऊंचा होगा, जिसके लिए तुम अपनी भौतिकता निछावर कर रहे हो। माने तुम मान रहे हो ना कि इस भौतिक शरीर से ऊंचा कुछ होता है। भगत सिंह ने उस ऊंचे लक्ष्य को नाम दिया था आजादी। आजादी। फर्क नहीं पड़ता तुम क्या नाम दे रहे हो, इतना मानना काफी है कि तुम्हारी शारीरिक सत्ता से ज्यादा कीमत किसी और चीज की है। भगत सिंह का जीवन ही इस बात का प्रमाण है। 22-23 साल में वो कह रहे हैं नहीं चाहिए बाकी पूरी जिंदगी, अभी 60-70 साल और जीते। बोले नहीं जीना है, शरीर की हैसियत क्या है? ये तो संतों वाली बात हो गई ना। बिल्कुल नहीं जीना, शरीर की हैसियत क्या? आजादी बड़ी चीज है, आजादी चाहिए। अगर वो, दोहरा रहा हूं, अगर वो शारीरिकता मात्र में विश्वास रखते तो जान देने को क्यों राजी हो जाते? शरीर गंवाने को क्यों राजी हो जाते अगर शरीर ही अंतिम सत्य होता उनका? बोलो, आ रही बात समझ में? लेकिन फिर भी चाहे मार्क्स हो, पेरियार हो, भगत सिंह हो, कई अन्य विचारक हो, इन सब लोगों ने धर्म को न सिर्फ नकारा बल्कि धर्म को अपशब्द भी कहे। मैं उनसे सहानुभूति रखता हूं। उन्होंने जिस धर्म को नकारा वो था ही इस लायक कि उसे लात मार दी जाए। जो उन्होंने करा मैं भी वही करना चाहूंगा। पर भूलिए नहीं कि वो किस धर्म को नकार रहे थे। मार्क्स उस धर्म को नकार रहे थे जिसके बारे में कहते थे कि नशा अफीम है। जो धर्म नशा बन जाए, अफीम बन जाए, उसको तो तुरंत त्याग ही देना चाहिए। अभी थोड़ी देर पहले हम लोग क्या बात कर रहे थे कि धर्म के नाम पर क्या क्या चल रहा है। अगर वो सब जो धर्म के नाम पर चल रहा है वो धर्म है तो मैं भी कह रहा हूं लात मारो धर्म को। पर धर्म उसके अतिरिक्त भी कुछ है, बहुत कुछ है, बहुत मूल्यवान है। उसका सम्मान करना सीखिए। समझ में आ रही है बात? अंग्रेजी में एक मुहावरा है, डोंट थ्रो द बेबी आउट विथ बाथ वाटर। सिर्फ इसलिए कि धर्म में कुरीतियां आ गई हैं, सिर्फ इसलिए कि धर्म का पूरा क्षेत्र बेवकूफ और बेईमान लोगों ने गंदा कर दिया है, तुम क्या धर्म को ही उठा के बाहर फेंक दोगे
और धर्म को उठा के बाहर फेंक दिया तुमने, तो जियोगे कैसे? बिना प्रेम के, बिना करुणा के, बिना बोध के, बिना सरलता के जी कैसे लोगे? और प्रेम, बोध, करुणा, सरलता तुम्हें विज्ञान तो सिखाएगा नहीं। तो धर्म तो जरूरी है ना। Bertrand Russell's Why I Am Not a Christian was published in 1927, while Bhagat Singh's Why I Am an Atheist was published in 1930. These works cannot be examined in isolation from one another. It is well known that Bhagat Singh admired Russell's writings, and his atheism stemmed from the same commitment to scientific reasoning and intellectual rigor as Russell's. He writes, "Science can help us to get over this craven fear in which mankind has lived for so many generations. Science can teach us, and I think our own hearts can teach us, no longer to look around for imaginary supports, no longer to invent allies in the sky, but rather to look to our own efforts here below to make this world a fit place to live in, instead of the sort of place that the churches in all these centuries have made it." Prashant argues that Singh's sacrifice proves he believed in a higher purpose, but that's a flawed take. His cause, Azadi, wasn't spiritual, it was political and human. He didn't see death as a gateway to something beyond. He saw it as the cost of revolution. Even when facing execution, he didn't turn to religion for comfort. He didn't pray, didn't seek divine intervention, and didn't try to find meaning in a higher plan. His courage came from clarity, not faith. Acharya Prashant's rebranding of Singh as Dharmic is part of a larger postmodern trend, blurring the line between words, between spiritual and secular thought. By stretching dharma to mean any deep conviction, he erases the difference between religious belief and rational commitment. Bhagat Singh wasn't acting out of cosmic morality. He was responding to historical necessity. Calling him dharmic imposes a spiritual lens he completely rejected. नहीं चाहिए बाकी पूरी जिंदगी, अभी 60-70 साल और जीते, बोले नहीं जीना है, शरीर की हैसियत क्या है? ये तो संतों वाली बात हो गई ना बिल्कुल। If Bhagat Singh had been a saint, he would have searched for meaning within himself, but instead he found it in the real world, in the struggles and suffering of the people. He would have hated being called dharmic and saintly. Bhagat Singh didn't follow the cause of Azadi. He was the cause of Azadi. Not through some mystical realization, but through raw material resistance. His struggle wasn't about enlightenment or inner peace. It was about crushing colonialism. The tendency to romanticize revolutionaries as spiritual figures weakens their real legacy. Bhagat Singh didn't believe in divine purpose, cosmic energy, or fate. He believed in people, justice, and action. He didn't sacrifice himself because of some higher power. He fought because he knew there was no higher power to fight for him. His legacy isn't about faith, it's about the sheer power of human reason. When individuals focus too much on introspection, they fail to recognize the evident issues in the external world. This is the central argument of this discussion. While Prashant may not consider himself a modern self-help guru like Beer Biceps, Prakhar Ke Pravachan, Shwetab Gangwar, Sadhguru, Jordan Peterson, Andrew Tate, or Ankur Warikoo, that is essentially the role he plays in today's world. By encouraging people to seek meaning within themselves despite clear external crisis, he inadvertently reinforces the capitalist system. Bhagat Singh, on the other hand, was able to achieve what he did precisely because he rejected inward reflection in favor of direct action. If anything, he was anti-spiritual. His cause was purely external. I ask why your omnipotent God does not stop every man when he is committing any sin or offense. He can do it quite easily. Why did he not kill warlords or kill the fury of war in them and thus avoid the catastrophe hurled down on the head of humanity by the Great War? Why does he not just produce a certain sentiment in the mind of the British people to liberate India? Why does he not infuse the altruistic enthusiasm in the hearts of all capitalists to forego their rights of personal possessions and thus redeem the whole laboring community, rather the whole human society from the bondage of capitalism? You want to reason out the practicality of socialist theory? I leave it for you Almighty to enforce it. Self-help and capitalism go hand in hand because both focus on individual success, personal responsibility, and constant self-improvement. Self-help books often tell us that success is all about working harder and making better choices, ignoring the larger systems that create inequality.
Thinkers like Michel Foucault argue that this mindset makes people police themselves according to capitalist expectations. Max Weber, in The Protestant Ethic and the Spirit of Capitalism, pointed out how hard work and discipline became almost like moral duties. Self-help just keeps capitalism running by giving people a quick mental fix without changing the system. In short, it convinces people that their problems are personal, not structural, keeping capitalism safe and thriving. Self-help is the ultimate spiritual purpose of our times.